Mjau. Juhu. Ćao. Dobro jutro. Is it all? Is it all? Dobro večer. Zalazak je završio i evo ga, 3 ure, skoro 3 ure. Da napravimo vučiju jamu gdje ćemo prespavat noćas. Ovo je rudar Boko koji čisti, kopa ko šta ja pijem žuje. Tu smo separe napravili da imamo pogled na ovo ljepotu, čvrsnice po snijegu i to je to što... Naravno nije gotovo još. Kuća se radi dalje jer sve što je kvalitetno dugo traje. Evo tu nam je naš rov, ulazak u kuću. Muzika za motivaciju rudničaru. Očisti tu stranu i sad sa te strane se treba leći kopat ovu drugu stranu. Druga neka. Što ste popali za iste veličine ili ne? Ekstra laž i laž kod njemu odgovara za 100 eura. Opa, ne želim više. Ono 100 kuna je pljuň ću uzeli. Želim biti tu. Tamo je u hotelu i ja stojim u hotelu, dolazi se 2, 1, liva, hop, desna, hop, liva. Sigurno. Ajmo, igra je mare, pokuši nas se diže. Lips as sweet as candy. Its taste is on my mind. Girl, you got me thirsty for another cup of wine. Keep your mouth shut. Just smoking like a big monkey bird, and I'm busting up a brain. Sky, it's where I'm gonna go when I die. When I If you need me, call me. No matter where you are, no matter how far. don't worry, baby. Ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Remember the day I Sad se još trebam uvući u vreću. told Šta da rečem, druže, bilo je lipo, nije bilo toliko hladno. I siguran sam da ovo nećemo ponoviti. Meni nije bilo toliko lipo dok se nisam uvukao u bivak vreću. Onda mi je postalo okej. Dobro jutro. Ovo je veliki Vilinovac za mene u Svitanju, a sada ćemo vidjeti gdje smo mi to proveli noć. Evo, naša vučja jama u kojoj smo prespavali. Bilo je fantastično.
Dobro. Stani. Dobro jutro. Ja sam planinar. Tu nam je sad, tu smo negdje spavali ispod. Ovdje je negdje Boko spavao i tu pretpostavljam da ću propast. Evo ga. Naš bivak, evo točno na njegova prsa. Bome. Tako smo tu prenoćili sinoć. Moj kolega i ja. Odlično.